Hi All India Radio Kohima. Kang hajar nyipa mükiba anyüh kisa cho thoro nyanya pekya münga reza yarpa münga tsidi. Ihsa Sangtam thapche dikehre yusi jürü chotingse. Akhudiba tungde yusi. Prime Minister Narendra Modi tsü Germany, Denmark ko France ho thingba Delhi lungchichoba lile. Union Minister of State for Electronics and IT Rajeev Chandrasekhar nü Nagaland ho thingchoti aru Mon la yulümta khyücho. Center nü National Youth Policy yo asik draft rungnümcho yusi atsitana. Prime Minister Narendra Modi ata Delhi la Germany, Denmark ko France ako ngunü ho thingba lungchichoba lile. Hiba tsü hajar nyipa mükiba anyüh kang la Prime Minister la limihba ho thingba yo akhudiba lile. Berlin la Modi nü Federal Chancellor of Germany anyüh kala yulümta khyücho ko langnürü anyüh nü India Germany Intergovernmental Consultation yo tharoba edition la pümji thsacho. Anyüba ho thingba tsü Modi nü Copenhagen la wüba Denmark nü khyüchoba anyüba India Nordic Summit la nohlüm khyücho. Hiba ho thingde Danish PM Mette Frederiksen khyang yulümta khyücho ko Queen Margrethe anyüh khyang sü nyi thingchoba lile. Hiba lang Prime Minister nüsü India Denmark Business Forum lang zehcho ko Indian Diaspora khyoti michah nohlüm khyücho. Müwanya nyümong alunglang Modi nü Paris la yacho ko French President Emmanuel Macron khyang shirtacho. Union Minister of State for Electronics and IT Rajeev Chandrasekhar sü nyümong asang nengdang Nagaland la rochode aru müwanya nyümong Mon District la wüchoba lile. Tweet la Union Minister nü yode abi ata Burma lurü amünya Longwa yangla wüba abi nang Central tsakam schemes ti michah Rajya Sabha MP S Phangnon Konyak, District Administration, DC ko SPs ti khyang chotanü mungcho. Abinü hiba yulümta tsü ajingcho ngurü beneficiaries apüm, scheme ko programs apüm yo ajingcho ngusohnung shulüm lümchung rungnümreba changtacho. Union Minister Chandrasekhar nü yode abi Longwa yang khyoti shiricho ko Longwa la BJP yo District President ko karyakartas ti khyang sü chota mungchoba lile. PIB Kohima yusi la müdhesohba aichi Minister nü Prime Minister Narendra Modi nü North Eastern liyung tsü India yo kuthsi azikeh shulüm amülichi hirosohnungba müngucheh liba sü changtacho. Abi nüsü tsakam nang ashu towns ko yangdong kheh Longwa roh-i azikeh ngusohnungba nü thingkeh thsareba müdhesohcho. Adikehlang Union Minister nü Rajya Sabha MP S Phangnon Konyak zehba kunuti michah singwaki yungnü Digital India ko Skill India khu tsatsa cheba nengdang chotanü mungcho. Union Minister Rajeev Chandrasekhar nüsü Mon District Hospital ho thingba doctors ko frontline workers ti khyang sü chotachoba lile. Central tsakam nang National Youth Policy yo asi draft rungnümcho. Hiba draft policy arungnümba rachung tsü yanglila kunuti azikeh ngusohnungba kang thüre müngucheh tsü hajar nyipo sangre kang pohki nguchehnungba lümchung lile. Minister of Youth Affairs and Sports nü Sustainable Development Goals te yordanü kunuti yo chi michah nguchinungba lile. Hiba draft policy khu kunuti khyang lang münga kheh akhi lümlong nguchi chacheba ko entrepreneurship kunu langba ko azikeh fü aruku ko shaja ko lili la nyicheh chachenung nengdang lile. Department of Youth Affairs nü hiba draft policy michah tungte amülung apüm chahnü lümchung changdasohnungba chingcho. Naga People's Front, NPF, Pughoboto Division tsü ata divisional yu lümda khepü changkasohnungba athungcheh khyücho. Press release müdhesohde hiba phakyu hi tsü Y Vikho Swu MLA tharasang Pughoboto Assembly Constituency abi khyang thrüze jünung nengdang Pughoboto Division lanü NPF Central Office yo COPs ti zehnü khyüchoba lile. Yusi la ahi NPF khyoti apüm Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP la züduba Chief Minister Neiphiu Rio ko NDPP President Chingwang Konyak anyü yo lang nüba tingting sohnung nengdang athungcheh khyücho. Vikho Swu tsü atsiba cho NDPP la NPF MLAs mükiba khüdu züduba la zehle. Hi All India Radio Kohima khun nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi hi tsü News on Air app mahkhang AIR News Kohima yo YouTube channel la sü nyikhonung. COVID-19 michah rothsarü health workers fü arüku nengdang nguchirü nengdang Pradhan Mantri Garib Kalyan Package Insurance Scheme tsü machicho 19 lanü tikehba nyümong tsiba kyure nengdang alaa kihkeh jüchoba lile. District Task Force Zunheboto nü yode COVID-19 yo nguchi nguyang thsarüti tsü rümrü müthüme changkaba mülicho khu fü arüku michah nguchirüti asü mütote nengdang nü kihkeh jücho epü müdhesohcho. Nagaland Board of School Education nü HSLC examination hüchanyiba mükiba khüdu batch yo meritorious akhizarüti Chief Minister's Meritorious Scholarship Fellowship ngunung ade khing thsarüti form ko anyingchoba bond achipi tsü board website nbscnl.edu.in yo information scholarship lanü download thsasohnungba müdhesohcho. Ko hiba form ko bond achipi tsü thrapü khanglang hiba cho thüre pohki nü CMMSF thanyang ng@gmail.com la email thsanungba yocho. Board nü yode hiri throchehnung ade khing akhizarüti tsü scholarship yo akhudiba installment jünung ko akhizarü nengti tsü board website la dhingsohnungba sü müdhesohcho. Nagaland Board of School Education, NBSE nü schools apüm plastic mübichiba michah nohlüm kyonü amüzaba nyichehsohnung shulüm thsachicho. Hiba hi tsü government yo amüdhesohba tsoksucho thürekhe 2022 nü 22 aichi Nagaland la plastic khangdiba khu müdhesohchoba lile. Hiba nengdang board nü akhiku apüm akhizarüti khyang plastic senge hi khu füla phamüling tikehba kingipung ko kihkangnungrüti khyang sü tsürü tikehba hiri michah phakyu kyonü nguchisohnungba müdhesohcho. Lakehnü NBSE nü akhiku yo athati apüm hiba plastic tsü palu campus la mübichi khangdisohnungba kheh chakang 2022 yo academic calendar la müdhesohcho aichi phakyu khisohnung müdhesohcho. Padma Awards 2023 yo nomination tsü chakang mümücho 15 tashi khanunungba lile. Padma Awards ke Padma Vibhushan, Padma Bhushan ko Padma Shri hi tsü yanglih yo adiuba civilian awards ji lile. Home Ministry nü online nomination ko khyüchoba recommendation ke Padma Awards 2023 tsü kisacho khüdu lanü khandu jücho te aro hiba tsü aronung kang Republic Day nyümong la mishanungba lile. Hiba award tsü art, literature, education, shaja sports, moi, medicine, amülung nguchi nguyang, social work, science and engineering, public affairs, civil service, trade and industry, hiri la nguchi atsau nguchiba nengdang nü jire. Kohima Police nü NSCN-R amülung yo nyi khüdu afüba khiyu lanü rangcho. PRO Kohima Police nü yusi müdhesohcho la National Highway la tsi khyüchanü liba khiyu yuchicho te aro Kohima Police nü ayangchiba dikehcho te aro paramedical pohki National Highway 29 lanü NSCN-R yo SS Captain Ahoshe Chopi tsü rangchoba lile. Motorbike khüdu, mobiles anyüh, amümülaba achipiti tsü arangba chahnü nguchoba lile. PRO nü hiba michah case tsü North Police Station la register thsacho te aro tsingkyanü lilepü yocho. Lakhi nü Kohima Police yo Highway Patrolling Unit nü akhuluba ti petucha la tingkya yade akhuluba khüdu la heroin 615 grams tsü atüm thanyap 39 la tümba khangde tsi crore 3 yo amii rangchoba lile. Hiba nengdang hiba khiyu la nyi anyüh ke Tarsus Khaisu ko Metiso Terson anyüh tsü rangcho ko Sechü Züpza Police Station la arangba drugs ko akhuluba ze nü tsingkyasohnung shulüm jüchoba lile. Yusi changanung shulüm tungte yusi thalire. Prime Minister Narendra Modi tsü Germany, Denmark ko France ho tingba Delhi lungchichoba lile. Union Minister of State for Electronics and IT Rajeev Chandrasekhar nü Nagaland ho tingcho te aro Mon la yulümta khyücho. Center nü National Youth Policy yo asi draft rungnümcho. Chengyang nengdang yusi hilanü changkari ate nührünü tizi sa arüh amülung chahnü lungmikhi thsacho yuchinung.